Yokora okundirwa nabo iko Kisii chege nkago se gender based violence ni gobono abali kibamangana banyora maigiri yasomo baganiyemo imeye county ya Kisii hasa abwatani aho banyara gwikirana gati yabo abayigereri bwamanya bantu naboigo nabamanyi asensemo yelichiko omuriketo Mirded Mumanyi norobocho rwa senchira yobwikirano Chingaki ababwatani ao bagenderete kurwania omochando w'ekisegi kya nyumba nigo county ya Kisii wetere ekiombe gya daraja 2 vision volunteers amo nababwatani bande batwara egekaro nabaliki amangana igoro yogokora obonereri obwo lituko lya lero nigo twabwate omoyega twale gosanga amona baralia baito ba Gusii chinyomba kyonsi kiri cyoburali kire Gusii nengane enene twabwate twale kukwanira nigo yalenge igoro ya egento tokorukanga gender based violence na effects ya twalire on mental health y'abantu baito nigo chiamate chinyinge chibwateranirie no mochando yo bw'ekisegi kyanga abo ase ababwatani abo baganeirie kurwania okonengetwa no gwatananwa kwa abantu balia baunereriwe so kurumambia twakwanire asobwagale amangana ya gender based violence na mental health challenges yemo yabo twailaiti mono negento kyo kwerusyo bogima naende bono igekero twakolire twaigwananire nga akero abana bako undergo gender based violence gosekere home abanyeno muchi bako na goitana abana bali abake bagukina kuruenke iyo abange babo nigo bakweirana naso bogima bwabo anyana abana bakaba iseke ba experience yobororo naende ba plead ose batwara amarito ataganeiri abange babo bachi bayarusia naende kero bayarusirie padaye ekero batwalire gesongo infections padaye ngo chichire chasalia lirara moli padayo mwana buno yokwanyora sichinjira kindi takonyora omwana gukora obobobo goika amangana ya aikere omugusii bwensi ase oboime gwetera okubwaterana elyo Gusii ekine kebomenyo omwaka era omugimo 2021 esa county ya Iteyemo ya Nyaribari chache nja twaleta abamura n'abagaka bagweita naende ekagera sub county deputy county commissioner bw'eri ya Nyaribari chache agatwala emesangererekano n'abantu bakorukwanga barasa la wanaume abagaka abange nigo batebete ng'egento gekogera abange babo bagweita abasubati basoire obogima bwabo nigo bakareko bakombea n'abande ngotebya abagaka baminto n'abana bamuranga Nyasaye bunaroseti omochyo naende bunatoroseti namwanya bantu abagaka nabo batenenerete chinka naende nabo bagwenete ko guide naene chinka buna chikogenda igotiga bae be omoyo bateka up their role in society ginko reporter ya egeta sen Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi.